Pul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega ñu. Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang mđung asăp lŏ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei drei ƀuh si ngă. Snăn, ih kâo ai dăm snăn. Drei ƀuh lu snăk. Ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Hluê phung knŭk kna Yuăn klin, Êđê drei lač ngă asâo prăp anei. Ñu nao hluê Yuăn anăn lĕ, ñu đăo si ngă Yuăn brei grat kơ ñu prŏng, bi mdjiê dăng găp. Mâo ôh lah, sa hdră Yuăn plư đuč, Yuăn brei anăn lĕ, brei jai. Drei ƀuh, amâo mâo mdê ôh, thời bao cấp dih leh pô, anăn ñu bi liệu. Tập kết ra Bắc, ñu pia, bi anăn Bắc hai, thay vì Mặt trận Giải phóng miền Nam Việt Nam, ua hô bi anăn Bắc hai hơ̆k mơai. Knhal tuč si drei ƀuh, ka djiê ôh Yuăn ba bông si lei, dăm snăn. Msĕ snăn. Snăn si ih ƀuh anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei. Diñu mbĭt hŏng phung Yuăn. Klei anei anăn msĕ si tui hluê kâo mĭn anăn. Phung knŭk kna ñu lợi dụng drei đuč. Msĕ si drei sa drei asâo. Čiăng mă krua mă mrua anăn hlăm dliê hlăm êa anăn ñu dưi ƀuh ôh. Ñu brei asâo. Asâo anăn nao ƀâo, nao duah, nao mŭt. Snăn mơh, ñu čiăng mdjiê anak Dega drei anăn, ñu yua hŏng anak Dega drei mơh. Si ngă yua Dega. Ñu pia anăn người bản địa drei. Thâo phong tục tập quán drei. Leh anăn thâo anôk klei, anôk drei hdĭp, cung cấp thông tin. Ñu yơh, ba kơ ñu. Djŏ mơh. Snăn yơh ñu mĭn hơ̆k kơ ñu mĭn. Ñu mĭn ñu mâo chức vụ Yuăn pia. Chức vụ lĕ chỉ có ñu pia ñu dôk ti gŭ arăng đuč. Arăng amâo dôk ti gŭ ôh, ti ñu ôh. Anăn hruê anei msĕ si arăng pia ñu mâo klei hơ̆k mơak kơ ñu. Knŭk kna msĕ si ƀâo ñu ƀơ̆ng huă. Leh anăn brei prăk kơ ñu, prăk mlan kơ ñu leh msĕ si anăn, tơdah mâo klei rŭng răng thơ anăn mâo klei gak kơ ti anăn ñu pia anăn, thêm prăk kơ ñu. Thơ čĕ tăng brei mă bruă tăng ca. Ƀiădah đuĕ, hma tui čĭ ka. Drei mdjiê dăng drei. Mâo anôk lợi ôh dăng. Mâo anôk lợi ôh, djŏ leh. Yuăn ñu dưi djŏ snăn ôh Yuăn. Yuăn ñu anăn, ñu mă bruă kơ găp ñu. Ñu ksiêm dlăng arăng čiăng mdjiê găp ñu. Ñu čiăng brei ƀuôn sang ñu mâo klei ñu pia anăn đĭ kyar. Djŏ ôh anak Dega drei djŏ ôh mŭt hŏng Yuăn. Ngă roh. Bi mdjiê dăng găp. Dăng găp. Djiê amĭ djŏ ama djŏ kơ ƀuh mrâo anei msĕ si hlăm ƀuôn Ama Săm, amĭ Săm. Ñu anăn dôk anak msĕ si anăn, dôk anak ih. Ƀiădah anăn ngă công an, ñu anăn mơh mă mnuih ƀơ sang ih lŏ. Ba anăn mă, ih ƀuh jing mơh snăn hă. Yuăn dê ñu bao che. Tơdah một họ làm quan ñu pia, cả họ được nhờ, một ông làm quan cả họ được nhờ. Tơdah anei djŏ ôh, mă dăng drei, ngă dăng drei. Klei anei jing rai luč ai mang, đơ tuč. Anăn klei anei kâo mĭn tơl knhal tuč si ñu jing bloh. Kâo jing klei anăn jing ai mang, rŏ tê kâo mĭn. Pơ ih pơmĭn si ih mĭn. Gơ̆ ñu pia dŏ anăn si ih lač knuê anăn, asâo lah. Asâo prăt dê anăn phung knuă Yuăn klin, phung asâo prăt. Si ngă, ta mâo hlô nah, arăng pơtĭč ñu mâo hlô anăn kđeh anăn arăng ƀơ̆ng klang kơ asâo. Snăn mơh dŏ phung anei anăn, amâo mâo dŏ tŭ ôh. Tŭ ôh. Knhal tuč tơdah ih rông ñu, ih lui ñu. Anăn dŏ FULRO leh kahan yang ƀuôn lač. Ih rông ñu sa čô, 1000 dih srăng djiê bloh. Ñu amâo lŏ rông ôh yơh. Ya ngă ñu nao hưn hŏng cách mạng, hưn hŏng cộng sản, arăng nao mnah mblah djiê jih. Anăn jăk ih bi luč ñu sa čô anăn, anăn 1000 dih rông. Djŏ klei gơ̆. Bi mdjiê yơh. Anăn ñu mă ñu lač kahan yang ƀuôn amâo mâo sang war. Leh anăn kăn mâo sang krư̆ rei. Mă ih bi jih klei hdĭp, ƀiădah ñu ghă mei lâo. Sa blư̆ snei ih ngă hŏ, đeh hŏi rah ih čih kĭ ih kơ anăn. Tal dua, ñu amâo lŏ rông ih ôh. Kiă trăp ih anăn nao, snăn. Klei dŏ ih lač anăn tăm ih. Anăn drei ƀuh jih jang klei anăn amâo mâo klei luar ôh klei sĭt. Tal sa, kâo ƀuh ti krah ƀuôn sang kâo, gơ̆ yăl dliê hŏng kâo. Gơ̆ dôk anak anăn anak ai ñu khua mua ih. Ñu lač lĕ gơ̆ dê đuh hiu msĕ êbat msĕ spo. Ñu lač ih hriê dôk kơ anei. Gơ̆ kmha gơ̆ lač kơ gơ̆ lah. Ih hriê dôk hmei kơ anei. Ih hluê hmei yơh hŏ. ih lŏ ngă kâo mtam yơh mă ih ñu lač. Nah ih gơ̆ lač si ngă, ih mdjiê kâo, kơ nah ih mdjiê ih pô, kâo amâo hlăp hŏng ih ôh ñu lač, ih mĭn. Snăn ñu lač kơ mtao ñu, Êđê drei anăn. Sa anăn, dua lĕ kâo ƀuh ti krah ƀuôn sang kâo, klei anei ñu amâo sĭt hŏ, kâo amâo lač anăn ôh. Snăn, ñu nao hưn yơh hŏng phung xã đội, du kích Êđê drei mtam yơh du kích xã Čư̆ Êbur. Nah dih ƀuôn lĕ, nah dih ñu tỉnh phía Bắc lĕ ƀuôn Čuôr Nia. Tỉnh kơ yŭ ƀuôn lĕ ƀuôn Kdŭn. Tỉnh kơ phía Nam lĕ ƀuôn Dhă Êa Bŏng. Tỉnh kơ phía Đông lĕ ƀuôn Dhă Prŏng. Tinăn yơh Fulro dôk ti Êa Hăng. Si ngă, ngày 20 tháng 1 năm 1982 ñu nao blah mtam yơh. Ñu hưn lĕ ñu ƀuh yơh dŏ kahan găr ya Fulro tlâo čô. Knuă ñu anăn. Ñu nao hưn. Knuă anăn lĕ ñu nao ba čhum ao, ñu nao ba trŭn jơ̆ng. Knuă Fulro mơh ñu, ƀiădah ñu tlĕ hưn leh ñu dih hŏng phung cách mạng ih ƀuh yơh. Hŏng phung du kích. Du kích mĭn tlâo čô anăn yơh. Du kích nao yơh 17 čô. Nao kwang ih čuê anăn. Du kích kwang anăn mtam, tức là kwang hình chữ U. Pôh brei ñu wĭt pơ ƀuôn Dhă anăn pơ ngŏ anei mĭn dah. Tê leh, nao du kích 17 čô, Fulro bŏ čuê. Fulro ksŭng blah. Djiê Fulro pă čô mơh. Djiê du kích pă čô mơh leh. Ih ƀuh yơh, nă snăn. Anăn jih jang klei anăn leh djiê anăn. Pô hưn anăn mtam wĭt ti ƀuôn arăng mă ñu, ngă dah đóng kịch mă sa êlač anăn yơh. Djŏ ôh arăng brei nao liên hoan nao ƀơ̆ng čĭm êmô đeh êmô đeh kbao, ƀuh yơh. Leh tlăt lŏ wĭt ih, mjing mă arăng. Tơ leh truh anăn mtam. Phung gơ̆ dŏ wăt lĕ. Mâo kbưi ôh mtam yơh gơ̆ dôk. Dơ̆ng mơ̆ng anôk bi blah lŏ wĭt ƀuôn. Hlŏng dôk ti ƀuôn Đŭng anôk msat sô ƀuôn Kŏ Dhông mtam yơh dôk. Arăng lŏ thâo tinăn mơh gơ̆ hlŏng đuĕ anăn, đuĕ sĭt anăn. Anăn gơ̆ lač pô anei hưn hŏ, pô anei hưn aguah anei, pô anei nao ba, di ih ka mâo truh ôh, pô anei nao ba mnơ̆ng tlam arăng blah. Arăng thâo yơh ñu. Hruê anei arăng krư̆ ñu 8 thŭn ti Nam Hà dih, nă snăn lah. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn. Drei ƀuh. Amâo mâo bruă ôh jing hlei pô bi mdjiê. Êđê drei pô bi mdjiê drei pô. Sa leh knuih asâo prăt Yuăn anăn lah. Ñu ngă knuă dleh srăng ưn. Ya ngă ñu mtam yơh dôk mbĭt ih ƀuh yơh. Tơdah amâo mâo ñu anăn Yuăn amâo thâo ôh. Sa leh. Êđê Ga Duê ƀăng Het, ƀăng Huăt, ƀăng Kuăt, ƀăng Pan anăn lah. Ñu ƀuh jih yơh kơ ñu Êđê. Si ih jing, ti ih nao, si ih dôk, si ih blŭ, ih dôk ih ngă. Ñu thâo jih yơh, ƀơ Yuăn ñu dôk ih mơh, mâo. Yuăn dôk ƀơ cơ quan rơdê arăng, văn phòng rơdê arăng. Dôk ƀơ Tây Sam Jam Jak. Dôk ƀơ anôk ăt rơdê arăng. Anôk ăt, anôk ăt, anôk ñŏ, anôk ñet, ƀiê rơdê arăng. Ih đuč, hal tui ih pơdjiê găp ih, ih ƀuh yơh. Snăn kâo čiăng ña, kâo čiăng êmuh ƀiă phung chủ tịch xã, chủ tịch huyện ƀiă lu ăt mâo mơh anak Êđê drei. Djŏ leh. Hlăm Êa Tiêu, xã Êa Tiêu hlăm Êa Ktur anăn. Si ngă, hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 dih. Phung kpul 40 čô anăn êlâo ñu nao čiăng mnah hlăm dua xã anăn jing ñu hưn dah. Ñu lĕ dưi čĭu ôh klei knŭk kna cộng sản tơ̆ juă. Leh anăn lu anôk ayŏng adei nao truh tinăn, msĕ si rơpia anăn gŭm tinăn, leh anăn čiăng mă wĭt lăn anăn. Si ngă, soh hĕ djŏ ñu ngă anăn. Kâo ƀuh dŏ anăn, mâo kâo čiăng êmuh phung khua chủ tịch xã Êđê drei anăn, dôk ƀơ xã, dôk ƀơ huyện, dôk ƀơ tỉnh anăn. Si ngă djŏ klei ñu ngă anăn soh hĕ djŏ. Ñu dih. Ih trả lời mày. Djŏ leh. Ñu lĕ drei ƀuh yơh dih. Soh mtam yơh, si ñu lĕ phản động ñu lĕ anei. Khủng bố ñu lĕ, ly khai, mất nhân tính anei. Tlâo pă mta ñu pia lah. Mất nhân tính anei, leh anăn, si ñu dih, man rơ̆ anei. Man rơ̆. Độc ác anei, mất nhân tính anei. Amâo mâo lŏ jing mnuih yơh ñu čiăng lač súc vật yơh phung anăn gơ̆. Djŏ leh, snei lŏ kâo čiăng êmuh, snei lŏ, kâo čiăng, leh anăn kâo čiăng êmuh. Tơdah phung anăn nao tlĕ nao dăp anei mơh hŏ. Klei soh anăn, jing klei soh ñu čĕ ñu pô yơh. Tơdah klei anei kâo mĭn klei kơ čiăng lăn čar gơ̆ pô, jăn gơ̆, kluôm jăn gơ̆. Amâo msĕ si phung ñu mă bruă kơ Yuăn pia tay sai phung knŭk kna cộng sản ôh. Djŏ leh. Čiăng snăn ôh. Si ngă. Kâo mĭn hoàn toàn djŏ. Phung knŭk kna mă bruă kơ knŭk kna Yuăn anei là hoàn toàn soh 100%. Djŏ leh. Pơ anei lač ñu djŏ. Klei anei jing srei dei một ngày nào đó sẽ ñu ƀuh yơh câu trả lời. Drei ƀuh snei dih hŏ, jing msĕ si kâo wĭt lač kơ klei ih êmuh hŏ. Jing ñu lač lĕ, digơ̆ ngă anăn jing soh. Ƀiădah ih dlăng gơ̆ ngă anăn. Sa ñu nao mnah ih dôk pĭt ƀơ sang, ƀuôn sang, djŏ. Ñu nao mnah, ti anôk ñu nao mnah, ñu mnah anôk cơ quan an ninh ih mơh lah. Ñu mnah anôk ih čăm biêng ƀuôn sang dih joh jơ̆ng ngăn, ti Êa Tiêu ih ƀuh mơh. Ti êa ƀuôn Tă ih ƀuh mơh. Gơ̆ lač đăm tuh êa djah, êa čhŏ, êa djâo anei, si ngă, tuh axit amâo tŭ ôh. Gơ̆ ghă anăn amâo lŏ hmư̆ ôh. Leh mơh hmư̆ leh ba ling ñu, ba kahan ñu, ba sô ƀĕ krê ñu. Ñu mâo djăp năng ih dih quân đội ƀuh yơh, ba sang krư̆ ñu, sang war ñu. Čoh biêng kĕ hơđiên joh jơ̆ng joh pha 16 čô, wăt ba tian, wăt hđeh điêt, wăt mduôn ih ƀuh yơh. Anăn anei hruê anei. Ñu amâo lŏ dưi gưt ôh. Si ngă, Bri mơh ñu mâo hĕ phao sa ƀĕ dua ƀĕ. Si ngă ñu lač. Phung khua pô mtô, pô mtô, leh anăn khua sang yang, leh anăn ala čar rŏng lăn. Hmei amâo lŏ dưi tŭ ôh Yuăn klin ktư̆ juă. Hmei amâo lŏ dưi gưt ôh Yuăn klin mă lăn ala djuh, bi mdjiê hmei, krư̆ đăl hmei. Anei hmei nao yơh, brei diih dlăng hmei đa, đru hmei đa, ơ ala čar rŏng lăn. Djŏ mơh? Djŏ lah. Ti anôk ñu khủng bố. Ih dlăng tinăn. Ƀô̆ ñu pô, ală ñu pô, dŭng ñu pô. Amâo mâo khủng bố ôh. Ñu nao mnah ih dôk pĭt, ñu tlĕ mah prăk ih djŏ khủng bố. Ba msĕ si djŏ ñu Phạm Ngọc Việt lač ñu si ngă. Khủng bố mơh ñu lač. Nao hưn Amêrik, Amêrik lač amâo djŏ. Ih ƀuh mơh. Nah. Tinăn ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn jing knŭk kna cộng sản khủng bố. Dơ̆ng miền Bắc, dơ̆ng miền Nam, hriê mă lăn Tây Nguyên jih leh. Hriê bi mdjiê anak ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Anăn hruê 10 anei, arăng srăng thảo luận dŏ anăn găp anei jih pô lač. Yuăn klin khủng bố amâo djŏ drei ôh. Ñu hriê mă lăn drei, ñu hriê bi mdjiê drei. Ih nao mnah ñu ti Hà Nội dih soh. Ih mnah ñu ti cao nguyên amâo soh ôh. Hmei dôk kơ anei. Dah hmei dôk kơ anăn hmei nao mnah mơh kăn lui ñu lei. Djŏ mơh lei. Msĕ si drei lač anăn kwal sang pô ñu mŭt. Drei tự vệ thôi. Djŏ leh. Tơ drei nao êngao kơ kwal sang drei kơ anôk ñu. Ñu ngă kơ drei, drei ngă kơ ñu drei soh. Djŏ leh. Snăn lu pô anăn bình luận, trong nước, ngoài nước Yuăn pia anăn. Kơ klei kơ ñu pia tức nước vỡ bờ. Či klei tức nước vỡ bờ anăn, kâo pơmĭn, amâo dưi chịu ăn lŏ ôh, lăn pô. Djuh êa pô. Dliê êa pô, kan rêng pô, lăn hma mdê pô jih kơ ară Yuăn ñu mă tuh, hriê Yuăn tuh, tuh anăn Yuăn sa čô ară pia anei 70% leh. Kŏn drei, drei 30% đuč. 30% đuč. Leh anăn đơ lăn mâo mơh, leh anăn ka anăn hŏ. Leh anăn ñu pia anăn cưỡng chế. Cướp lăn ala hma mdê anei arăng dưi chịu ôh, jing mtuh yơh jing. Mtuh anei kơ brei arăng ƀuh. Lah. Dah ih dôk dlăng dah hŏ. Dah ih đăo Aê Diê anei, mă krư̆ hĕ mơh msĕ krêč ƀuôn ya. Ih lač tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo yơh. Ti tự do, nai blang mă krư̆ leh. Dah ih ngă sang mă ih deh čuk hĕ sang ih. Ƀuh yơh. Dah ih nao hma msĕ ti plei Y sa čư̆ kăm Krông Pa mă krư̆ hĕ ih. Ñu nao jah dleh djŏ, hma gơ̆ pô čiăng thu hma gơ̆ ih ƀuh yơh. Cuối cùng drei ƀuh yơh. Si ngă, ngày 11 tháng 6 2023, tuh yơh msĕ lač tức nước vỡ bờ, djŏ leh. Dŏ anăn, anăn Yuăn ih thâo Yuăn ah. Dŏ anăn ih ngă Yuăn thâo. Yuăn thâo leh, Yuăn thâo klă sĭt yơh. Ñu čiăng brei ngă anei, čiăng brei anăn, klei si klei dưi ñu đuč. Msĕ si ñu thâo yơh, msĕ êmuh msĕ anei kâo lač, Tổng Bí thư hŏ. Leh anăn Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng hŏ. Leh anăn Võ Văn Hưng leh ti thành phố Buôn Ma Thuột hŏ. Leh anăn klei anăn ti Ea Tiêu anei. Ti Ea Ktur anei. Ea Tiêu, Hồ Việt Hùng anei. Hồ Việt Hùng anei. Leh ông May hă? Xã Ea Ktur anei. Nguyễn Kim May anei. Nguyễn Kim May anei. Ñu thâo yơh. Tiểu sử lịch sử lăn drei yơh. Ƀiădah cố tình čiăng ngă, cố tình čiăng dăp, cố tình čiăng đàn áp. Čiăng brei ñu si mâo quyền lực. Arăng không làm gì tao ñu lĕ, anăn ah. Ñu lač không làm gì tao, anăn hruê anei ñu mtuh yơh. Čah yơh. Jing Yuăn ñu pô ñu huĭ mơh. Ñu lač phŭn dô knap knap ƀun ƀun ñu lač. Kâo ƀuh ñu bình luận ti gŭ nah. Dŏ kênh YouTube kâo anăn. Huĭ ñu lač, knap knap ƀun ƀun. Ƀiădah hruê anei si ngă, phŭn dô, nao mă bruă wĭt pĭt ñu lač. Anei dah nhậu nhẹt pĭt jăk mơh, gia đình pô tổ ấm gia đình. Prăk mâo mơh, nao mă bruă hruê anei amâo lŏ mâo pô mưn ñu lač. Ih ƀuh yơh. Sa anăn. Dua si ngă, phung Êđê ngă anei dŏ cái thằng ngu ngă anei ñu lač. Mă phao nao mnah. Kâo dôk pĭt nao mnah hĕ mô̆ anak kâo si kâo jhŏng lŏ pĭt anei ñu lač. Nah, ih ƀuh yơh. Ñu huĭ yơh hruê anei. Nah, drei ƀuh, nah, snăn mông anei jih leh jing. Snăn tinei mông jih leh. Êlâo mdiưh mdei dua ayŏng adei bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êran kơ lăn čar, wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm kdrŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang.